Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino subama tongkhe, Kaitor bono no subanai. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjaknai. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairoknai. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. Oro o ha tai dophani samung tangnai Royal Army borok je D Omthai, hingke bono buijotono sinio, eba bini mung Utpol. Borok tini je phaiwi oro norokno mairung chubachu rimani nokni ujon moidani no, norok bo bahai kha kaham yapharnai bono. Tei bisi hamjakbai khe jotono. Bono kha kuphur hambai bini jotono kha miliwi hamjakha. Hamjakha. Hingke norok tamo khaisa emne kami o? Huk khaisa. Huk khaisa o. Nini mung khe? Ani mung da Hemalota. Tongkha oro D Omthai sir je norokno mairung chubai riphaimani. Ang belai belai khe bono paiphlaiya hambai ma rio, bo mol bumung brumno kaham tongthun, aboni bagwi bono belai khe hambai ma rio. O je agi rogo sisini je D Omthai hinwi norok nukna nukha ba sisini kha bono bumung rok khe khwnakha. Bumung khe to khwnama hai khe tongkha, aswk kheno aswk chongmaya ta, tini puila hinwi bo ang. Bo agi o hwnkhe ha tai dophani bagwino bo je silai balwi choba khlai tongmani bolongni borok. Tabuk je yak tisawi phaikha bo, tabuk bo agi je hamjakma hai kheno tabuk bo je dopharokno hamjagwi tongmani. Hwnkhe obo hai ni bisingtwi norokno chario ta chubawi. Hwnkhe norok le bahai ma tong ba bo? Belai kheno khakchangma mankha ta ang khai. Hamjakha na? Hamjakha belai kheno. Nini mung khai? Hai ma tongkha yong nwng mairung manwi? Tai tamo chwng ba buisu bura tang maya ba ma kha chwng hamjakha ta. O, sabo riphai saide man? Abo khai to sai khe to maya. Je D Omthai hinwi khe khwna norok bumung? Agir khe khwnakha? Khwnakhe. O, bono norokno tini choba phaio. O, atija. Agi rogo sisini kha bono? Nukha. Nukha do. Sini maya ta. Bo wngkha khoroksa ha tai dophani samung choba khlai phaijagwi silai balwi. Hwnkhe tabuk yak tisai phaimani yagulo hwnkhe je lukurokno hamjakmung tabuk bo riwi tongkhu bo agini haino. Aboni bagwino norokno chubamung riphaio ta. Nini mung khai? Ani mung khai Kanchanmala. Ayang Mayung Bekerengni. Mayung Bekerengni. Oro hamjak phaikha ta? Acha. Do sakadi, yong le bahai ma tong? Sai khwnadi. Chwng bo hamjakha ta. Hamjakha. Mairung mani hamjakha na? Nang le sisini bono je D Omthaini sisini? Sini o. Sini o. Boro nukha nwng agi bono? Agi rogo yang nukha nugo sini ta. Sini chukliya ta kha. Bo nong yango phaiya ko. Mo se puila bo phaio. Bo wngkha agi hatai dophani silai balwi choba khainai. Dophani bagwi, hani bagwi khlai phainai rok. Hwnkhe tabuk yak tisai phaimani yagulo bo lukuni bwskango tongkho bo. Obo hai ta, aboni bagwi norok choba phaio ta. Hamjakha na? Hamjakha. Norok tini je oro Purbo je Champasora Bujon Moidan kamini lukurokno je chamung rina phaimani, tamo tamo chamung rinai ba boboni bisingtwi rinai, sagra di kisa. O jaga bisi le kwrwi, abo lachi singcha se, phiya ba ha tong phano yak chukya hai. Je pharisak chwng tulai phaikha, abo mairum kisa tongo, dal kisa tongo, berma tongo, o jaga o thok bo tongo, tei soyabin bo tongo. Hwnkhe abo aswk tal le tal chai le maya, phiya ba tei tamo khainani. Chini ha tei dopha se mohai condition o tongo hwnkhe ba. Ang ba ha tei dophani borok ja ba, ang bo aswk phariya tei ko bwkha tong phano. So je tongmani abono phano rwlai sini chwng phailaimani se. Borok o emni bwswk kaijak sir tini je mairung je bakmani. Abo ang last last yo. Hati barsa ro chadrop. Ang abo sana se muchung liya hai. Acha. Rina le muchungo teibo ang no saji samani hai atwi hai tei ko bisi le wngya. Sir, tini je nini logi o, oro je mairung bakthani o, society, civil society wngwi, khorok bwswk sab sab phai manjakha. O jaga civil society ni wngwi phaiya chwng, chini luku, chini borok, chini mane kamini wngwi no phaikha chwng atwi hai tei ko. Mo amchoi ni wngwi no. Mane kuno tongo yango chini ato Suron tongo. Mo to ani pala khe chwng bai choba khlainai. Ani sir, ani sir senior, Gobindo Koloi tongo. Yango tongo Sopon. Sorry, Molin. Yang tongo ata song iko. Tei ayang jotono, ayang chakdi ba. Ano chubanai rok. O tei kaisa ang clear khe sanani muchungo. Hachingo sai thang yango. Ata Molin. Ani pocket ni hinwi. Actually mo ani pocket ni ya. Kwbangma borok chubanai tongo. Hwnkhe o chubamano ang le bwskango twi phaimani se. Atwi hai tei. Ang belai kheno hambai rw chubanai rokno. Sir, ang koro kuno political bai kwrwngjak abo hai rok tong. Political bai chwng kuno kwrwngjak kwrwi. O jaga o naidi IPFT ni borok tongo. Mothani bo tongnai hinwi ang kha khlaio. In fact, je o jaga list khlai rinai to Mothani borok je khlai rio. Hwnkhe o jaga to kuno Mothani kuno kwchakni ba kwkhrangni chwng phaimani. Borok chini borok, ang chini borokno sini. Just machaya mane kom wng tongmani jora o. Wng khipi rimani main karon khe mo, ang actually bokong twi tongo, silai twi tongo, ang kaham bai sai mano. Mo hai talo, yang buya, ayang buya, ang bo chini je phuk khai chanai rok ta. Tabuk mai bo ongkhor drop, mo muya kho, watwi bo wao. Omtwi hai jora belai kheno tekto kosto tongo je huk khlainai rok. Chwng kisa dwkha, kisa lerkha. Aboni bagwino chwng chongkha je huk khlainai rokno, ujan moidanni borokno phano chwng rigrana hinwi. Eno oro simiya, Kaitor tumung chuba thangwi chwng khwna soni bo kaisa program tong, tei kaisa kamio thanani. Omtwi hai kheno chwng mo talno kwrwngwi thanai atwi hai tei. Acha, sir, hambai.